Tuzing caan ṭha caan sunglawi hna zong zumhawng in cawnnak kan neihmi zong peh kho ṭhan ding in caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Ka pa zong a biathiang kan cawnmi zong pehpi kho ṭhan ding in caan ṭha kan pek ṭhan kho caah ka pa cung zongah kan i lawm tuk. Cun Bible study live kan thlahmi zong hi mi tampi nih an hmuh i an ngaih cio khawh nakhnga Lai lei share zong in na kan tuahpiak cio nak lai kan in sawm ṭhan hna. Bible Cathiang ka kan dal lai. Rom dal 12 caang hnihnak. Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. A biathiang an relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu cu ka pa nih kan hramthawknak ah thla kan campiak lai i a cam dih in amah nih a ṭha rem ti ning in caan a kan lakpiak colh te lai. Pathian sinah thla ka cam lai. A thianghlim kan daw biktu Jehovah kan Pa, tuzing zongah na ṭhatnak ni ceu dawh tangah zum hmangin na bia hawikomhnak nei ṭhan kho ding i ṭhami hmun le caan na kan pek caah na cungah kan i lawm. Aw thiangmi ka Pa, na lamhruainak kan herh tuk. Na bia a sining in a theitu, a cohlangtu le aa nunpitu kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau nangmah nih kan bawm law lam kan hruai hram ko. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Tuzing zongah a thar in Zoom hmang i Pathian bia ah i hawikomhnak kan nei ṭhan kho i lawmh awk ngaingai a si. Kan vawleipi harnak, raldohnak le tukforhnak le ruah a sur ruang i tilian a tho i America rampi hna mi tampi an thi. Lihnin ruangah mi tampi harnak an tong. Cu bantuk karlak i hi bantuk i Pathian bia kan cawn khawhmi hi a sunglawi. A bik tak in kannih Lairam zong Laimi le Laimi kan i doh, kan i nawng, kan i that cuahmah i Kawl ral kan doh ruang i inn le lo chuahtak in ralzaam hmanh a poi tinak lai ah atu cu Laimi le Laimi i dohnak ruangah Laimi minung sangah a thong nga reng lo Mizoram ah a thar in ral an zaam ṭhan timi hna kan van theih. Thinlung hi a dam kho hrimhrim lo i cu bantuk karlak ah Pathian bia hawikomhnak kan neih khawhmi hna hi a sunglawi ngaingaimi si i Pathian bia thazaang kan lak hi kan herh taktakmi si. Tuzing cu Profet Jeremiah dal 20 le dal li kan phak zing a si i hi dal 20 le dal li ah hin zei kong dah um timi kha ka van rel lai i cuticun a tanglei hrilhfiahnak tete kha aa bawk nih a kan relpiak te lai i a herh a si le a bia a Baibal kan rel caan tete zong a um te lai. Ka van rel lai. Dal 20 le dal linak hi theipi tlai Chiahnak bawm pahnih hmelchunhnak kong ṭialnak a si ti si. Pathian nih hin profet hna sin i bia a chim tikah bia lawng si loin hmelchunhnak a phunphun a langhter san hi a um bak. Atu Jeremiah kan lim i Ezekiel kan phak hna ahcun Pathian nih hmelchunhnak a tuahmi hi khuaruahhar ngaingai si. Bia lawng si loin hmelchunhnak bakin a takin a langhtermi thil hna um tawn i cu bantukin atu hi hika dal ah hin hmelchunhnak a langmi cu zeidah a si tiah cun zeidah a miphun nih an ton lai? Pathian miphun nih an ton laimi hmelchunhnak ah theipi bawm pahnih timi kong kha kan hmuhmi cu a si. A tanglei hrilhfiahnak van ngai hna usih mu. Alkuladali cangkhat Babilon i a kalpi hna hnuah hi langhnak hi BC 597 ah. siangpahrang Jekoniah kha Babilon i kalpi a si hnuah hmuhmi a si. Aw, ṭha tein kan theih dingmi cu Babilon i sal an taanmi hi ṭum khat lawng a si lo ti kan theih zungzal hau. Ṭum khat, ṭum hnih, ti ṭum thum ti khan thil a kal ti kha theih ding a si. Hihi a Baibal van rel ah a fiang ko. Van rel hmanh lai mu. Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih Judah siangpahrang Jekoniah Jehoiakim fapa Judah hotu zungthiammi hna le sosermi hna le Jerusalem in Babylon ah a kalpi hnuah Jehovah nih a ka hmuhsak i zohhmanh, theipi tlai bawm pahnih Jehovah temple hmaiah an hun kha. Mah hi Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih a kal sal a kalpi ni hi Jerusalem a rawh hlan kha si. A rawh hlan ah in sal ah a rak veih ṭum khat a rak kalpi hna. Mah kha kha kan theih a herh ngaingaimi cu a si. A tanglei fianternak van ngai hna usih law. Dal 24 caang li in tlang sarih. A ṭhami theipi cu Babilon saltannak in thluachuah vanluhnak he a rak kirmi kha an si. Ah, hmanh u. Babylon sal an tan tikah a caan a tling lai, a caan a tlin tikah cun thluachuah vanluhnak he an ram a simi Jerusalem khualipi an rak kir ṭhan te lai timi hmuhsaknak caah theipi chiahnak bawm a ṭhami kha a tahchunhmi cu si. A tanglei fianternak te van ngai rih hmanh u sih law. Dal 24 caang riat in caang hra. A ṭha lomi theipi cu ram chungah a tangmi le Izipt ah a kalmi kha an si. Dal 23 caang li in caang sarih. Ṭha tein mah hi kan theihthiam a herh ngaingaimi a si. Sal ah an tan ah hin an dihlak in sal a kalpi hna lo. Cuka ahcun a tangmi cheukhat kha an um i cu hna lakah cun cheukhat nih cun Izipt ah kan zaam ṭhan lai an ti. Izipt ah zaam an timi an zaam. Amah Jeremiah zong hi an rak zaampi cu mu. Cucaah cun saltannak ah kal duh lo i hika i ram chungah a tangmi hna le Izipt a tangmi hna nih zei bantuk harnak dah an tuar te lai timi hmuhsaknak ca khan theipi bawm a ṭha lomi ei awk a ṭha lomi theipi umnak bawm in a hmuhsaknak kha a si ti fiang tein kan theih a herh ngaingaimi cu a si. Kha Cucu a si i dal 20 le dal nganak ah kan van rel ṭhan lai i van ngai ṭhan hna law. Dal 20 le dal nganak hi kum 70 chung ṭionak timi le miphun hna cungah biaceihnak timi kong ṭialnak a si. Hihi kan ka tuah kan theih bantukin kum 70 chung Babylon ah sal an tang. Cu hnu ah cun anmah Judah mi Pathian miphun lawng si loin an pawngkam miphun hna zong kha Pathian biaceihnak a hnu ahcun an inn vete hrimhrim lai timi kha fianter a si. Cu kong cu hika ah kan hmuh i a tanglei hrilhfiahnak van ngai hmanh si mu. Dal 25 caang khat kum linak Jehoiakim nih BC zaruk pakua 598 ah a uk bangin hi kum linak timi hi BC zaruk panga zaruk pali a si. Kum khatnak Nebuchadnezzar nih BC zaruk panga in 562 a uk caan kha a si. Sal ah a kalpi hlan ah hin a uk hna cu mu. Mah hi a ukpi caan zong hi ṭha tein kan theih a hau. Saltannak taktak cu 586 a si. Mah kha kha philh hlah u mu. Kha hlan ah khan i Jehoiakim a bawi lio khan Babylon nih a rak uk cang hna ti kha kan theih a hau. Cu hnu ah cun sal an tan taktak kha cu 586 kha si. Cucu kan i chingchiah a ṭha ngaingaimi a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak van ngai hna u sih law. Dal 25 caang hnih in caang sarih. Kum 23 chung Jeremiah nih a ṭha lomi an nuncan chungin kir dingin a sawm hna. Van ruat mah u. Jeremiah nih phung a chim chung hi a tlawm bak lo mu. Kum 20 le kum 3 chung bak tahaw an nuncan ṭhalomi chung i an ngi an i ngaihchih i an kir. Pathian nung kha an sinah an kir ṭhan khawh nakhnga fakpi in ralrin a pek i phung a chim hna cu kum 20 le kum 3 chung bak te. Cu hmanh ah cun an i ngaihchih duh lo cu van ruat hmanh u khuaruahhar ngai si. Atu ah hin Laimi phun sinah hin kei zong hi kum 54 khamhnak thawngṭha bia ka chim. Hi chungah mi tampi nih khamhnak an hmuh an co nain hruaitu tam deuh cu an lung an khonter i khamhnak thawngṭha bia a cohlang duh lomi an um ko rih mu. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cu hika hin an rak si ve ti zong kha kan theih chih a herh taktakmi a si. Kha van, van ngai ta hna sila tanglei hrilhfiahnak hi. Dal 25 caang 11 kum 70 Babilon saltan kum 70 chung a si. A si chan pakhat cu ram kha Sabbath kum an up, an ulhter duh lo caah a si. Tlangbawi rianṭuannak dal 25 caang 2 in caang 7 le uk hnihnak chanrelnak dal 36 caang 14 in caang 21. Mah hihi va rel te hmanh u. Pathian nih Kanaan ram an phak tikah ram chung i pupacawmnak dingah lo an tuah, dum an tuah tikah kum kum ruk chung kha lo chung chuak thil kha an zun lai i a kum sarihnak cu an dinhter lai ti si. Khakha a ram nih hin Sabbath a ulh ve lai. Kum Sabbath mu. Zarh Sabbath cu cacawn nikhat in niruk ni tiang rian an ṭuan i a ni sarihnak Sabbath ni ah an rian cu an dinh tak bak lai. Khakha zarh Sabbath a si. Cu bantukin kum Sabbath hi a rak um ve. Cucaah cun kum kum Sabbath ahcun ram chungah zei rian hmanh nan ṭuan lai lo, lo zong nan tuah lai lo. Cucu nan tuah lo tikah zeidah kan ei lai nan ti khawh men. Asinain kum Sabbath a phak lai ah Pathian nih a hlei in thluachuah an pek hna lai i kha kum Sabbath lo tuah lo le dum tuah lo nan um chung kha rawl lo le ti lo nan um hlei lai lo tiah a rak chimmi hna a si. Asinain an duh bak lo. Cu ruangah cun Pathian bia an duh lo i ram nih Sabbath an ulhter duh lo ruangah khan mah hi Babylon i kum 70 sal i a tanternak hi cu chung vialte cu ram nih khan Sabbath rak ul seh, ram kha rak i hrim seh law ram kha rak ṭha rih seh ti kha Pathian nih a tinhmi pakhat a si ti hi hika ah kan theih a herh ngaingaimi cu a si. Kha a tanglei hrilhfiahnak van ngai usih law. Dal 25 caang 12 kum 70 a dih tikah Medes le Persia nih BC 539 ah Babylon kha a tei. Dal 50 caang 33 le Daniel dal 5 caang 30 zoh. Oh. Pathian kum Pathian nih kum a kamhmi hna 70 a dih hnu tu ahcun zei thil dah a cang tiah cun kha Babylon saltannak in an luat khawh nakhnga Pathian nih zeidah a hman tiah cun Medes le Persia timi kha a van hman i nihin ni ah a lar taktakmi vawleipi nih an chonhmi cu Israel le Iran an i dohnak a si mu. America zong nih an hman bal lomi an vanlawng le an bomb pi an hman kha khuaruahhar thil ngai kan hmuh i mah hi Iran hi a hlan ah Pathian miphun hna kum 70 Babylon i sal an tan hnu i a luattertu hna khan si cu. Mah hi Esther cakuat kan rel tikah cun zeidah kan hmu tiah cun India in oh sorry oh India in Ethiopia tiang ram 127 a rak uktu tiah a ti cu mu. Mah hi Persia hi Pathian nih thluachuah a van pek ciammam i vawleicung ram ram za le ram 20 le ram sarih Kawlram nitlak lei kam India tiang khi a rak uk cu. Cu tikah cun mah kha Persia hmang bak in Pathian nih a miphun saltangmi an luatnak hnga ca Babylon kha a van tuk i a tei. Cucu a kum zong kha hi BC 539 a si. Mah kha kum 70 sal an tang bak ah Pathian biakam cu a tling i a miphun sal an luat khawh nakhnga ram za le ram 20 tiang a uk khotu Persia cu Pathian nih a van hman ciammam i a miphun a luatter ko hna cu. Cucu dah kaw ani hin ah hin Israel ral ngan bik cu mah hi Persia ai cang ko cu. Iran a min ai thleng cang. Iran si cu mu. Iran nih hin a huat bik ve cu America le Israel min si. Cucaah cun thi hna seh ti i atu i Hamas te hna, cun Hezbollah te hna, asilon khi Houthi an ti te hna, tapung vialte khi Iran nih a dirhmi lawng te an si. Chawva in ralthuam in a cawm hna i Israel a dohter hna cu. Atu cu amah taktak zong kha Israel dohtu a cang cang. Cu ruang cun mah khakha America nih a theih ve tikah fak taktak in Iran cu a phomh cang. Mah khakha khuaruahhar ngai simi cu Babylon saltannak in a luattertu Persia siangpahrang kha atu cu kha Persia kha Pathian miphun hna ralchanhtu ngan ti kha aa cang ko cu. Cucu thil umtuning hi ṭha tein kan theih zong hi a herh ngaingaimi si. Le lawmh ngai si cu thil hna kan thei i a tanglei fianternak van ngai rih usih mu. Dal 20 le dal 5 caang 18 in caang 38. Jerusalem lawng si loin Pathian thinhunnak hrai cu pawngkam ram vialte le Khualipi vialte nih an din te lainak kong kha hi caang ah hin langhter a si. Ah, khakha a si. Zeicahtiah cun a miphun hna cu zeiruangah dah Pathian nih a thinhunnak a langhter tiah cun nawlbia pahra lakah pakhatnak le pahnihnak bak khan buar. Milem na bia lai lo, keimah hlei in Pathian dang na ngei lai lo a timi kha an duh lo i Pathian dang an nei. Milem na bia lai lo, na ser lai lo an ti tik milem an ser an biak. Cu ruangah Pathian nih a thinhunnak kha an cungah a langhter. Cu bantukin a donghnak ah cun zeidah a si tiah cun a thinhunnak a langhter i milem a biami cozah a hmang in dan a tat. A donghnak ah cun kha dan a tattu milem a biami cozah zong kha Pathian nih dan a tat chih ṭhiamṭhiam ve hna lai timi kha kan hmuh i cucu a tak in a tling ti zong kha kan hmuh. Daniel langhnak ah mah kong hi a lang dih cang ti zong kha kan theih a herh ngaingaimi si. Kha dal 20 le dal ruknak kan phan lawm awk ngai si. Ka van rel ta lai. Dal 20 le dal rulhnak hi thihnak chungin Jeremiah khamh a sinak kong kha ṭial a si. Aw, kan theih cang bantukin a bia an ngai duh lo ti lawng si loin biachimtu Jeremiah zong kha thihnak a tiang phakter kha an timh. Sihmanhsehlaw Pathian nih a khamhnak kong kha hika dal ah hin kan hmuhnak a si. Cu ruangah cun a tanglei hrilhfiahnak kha van ngai hna usih law. Dal 20 le dal 6 caang 1 bawi aa thawk ah hihi BC 609 in 608 a si. Aw, mah khakha a Bible te he van rel hmanh si. Judah siangpahrang Josiah fapa Jehoiakim bawi aa thawk ah Hi bia hi Jehovah sinin a rak phan, a ti. Bawi aa thawk kum cu BC 609 in 608 a si. BC hi a tam lei in a tlawm lei ah a ṭumchuk ti kha kan theih a hau mu. Kannih AD cu a tlawm lei in a tam lei ah kan kaiter. Annih BC cu a tam lei in a tlawm lei ah a rak ṭum. Mah kha kan theih a herh ngaingaimi pakhat cu a si. Cucaah cun bawi aa thawk ah timi a kum hi zaruk pakua in zaruk pariat a hrawng kha a si ti kha fiang tein kan theih chih a hau. Kha a tanglei kha ngai hna usih law. Dal 20 le dal ruk caang ruk Shiloh, Jerusalem ah temple a dir hlan i Pathian umnak puanthlam umnak a si. Dal sarih caang 12 in caang 14 zoh. Mah hihi a tuanbia ṭha tein kan theih a hau. Izipt sal an tannak in Pathian nih a hruai hna i Moses hmang in rili sen an tan i cuticun luklak ah Sinai tlang an phan. Mah kha Sinai tlang an phak i kum a rauh hlan ah khan zeidah Pathian nih a chimh hna ti ahcun nan sinah ka um khawh nakhnga hmun thiang ka serpiak u tiah a ti hna. Cuticun Moses hmangin cu hmun thiang cu an ser i puan thlam in an ser. Zeicahtiah cun ramcar ah kum 40 chung atu le tu kha i ṭhial a hau. An cung i minmei pi kha minmei kha a ṭian ahcun an duh zong a duh lo zongah an pawh a hau. Minmei kha ṭian loin a dir peng ahcun an duh zong a duh lo zongah an riah peng a hau. Cuticun minmei a ṭian ahcun an riahnak hmun in an pok ṭhan. Hmunkhat ah kaa dang an i ṭhial lengmang. Cu ruangah Pathian umnak ding hmun thiang kha puan thlam in an ser i an i ṭhial tik paoh i ṭhialpi khawh dingah vawlei ah hrampi in a tung an bunh lo tinak si cu. Thukpi in a hram an bunh lo. Cucaah cun puan thlam in an rak tuah i kha puan thlam kha Kanaan ram an luh hnu zongah puan thlam ṭhiamṭhiam a si i cu puan thlam cu Shiloh an timi hin a rak um. A hnu ah Solomon kha siangpahrang a rak si tikah kha puan thlam kha temple ah ai thleng i Solomon nih temple a sak. Kha hnu lawnglawng ah Shiloh i puan thlam kha an ṭheh cang. Pathian umnak kha. Solomon nih a sakmi temple ah Pathian cu um cang. Cu ruangah cun mah Shiloh khuai timi hi kha puan thlam a umnak kha si timi kha kan philh lo dingah a biapi ngaingaimi a si. Aw a tanglei hrilhfiahnak ngai hna u sih. Dal 20 le dal ruk caang 15 A sual lomi thisen nan luanter lai kha hngal u. Jeremiah nih a nunnak kilvennak ah a hmanmi bia a si i dik zong a dik fawn. Aw, Jeremiah thah an timh tikah khan Jeremiah nih zeidah a chim? Kha a si le nan ka thah ahcun zeidah nan cang lai? Nanmah zeidah nan zei sualnak dah nan tuah lai tiah cun a sual lomi thisen nan luanter nan chuahter lai. Kei cu sualnak pakhat hmanh ka tuah lo. Nan sualnak chung i ngaihchih tu dingah Pathian nih a ka thlah i ka chim. Nan ka thah ahcun a sual lomi thisen nan luanter lai i mah cucu Pathian nih a huat bikmi sual atu le tu a chimmi si. Cucaah Pathian nih a sual lomi thisen nan luanter ti hi Baibal ah Biakam Hlun ah a hmanmi Pathian nih a hman lengmangmi bia a si. Cucu Jeremiah nih nan ka thah si ahcun a sual lomi thisen nan luanter a si lai ti kha a hronak hna a si ti zong kha kan theih chih a herh ngaingaimi a si. A tanglei hrilhfiahnak kha van ngai rih hna u sih law. Dal 20 le dal ruk caang 17 in caang 19. Biachimtu upa nih tuan ah profet Mikah nih bia a rak phuan lioah Hezekiah le mizapi nih an cohlannak le thil a rak cangmi kha hmang in Jeremiah thah a timtu kha ruahnak a cheuh hna i ralrin zong a pek hna. Aw, mah hi a ṭha ngaingaimi bia a si. A Baibal ka van rel ta lai mu. Cu ram upa mi zeimaw kha an rak dir i aa pummi mibu sinah Mikah Moreshet mi nih Judah siangpahrang Hezekiah a bawi lioah khan bia a phuan. Cun Judah mi vialte sinah ralkapbu Jehovah nih hi bangin a chim: Zion cu lo bantukin leh a si lai i Jerusalem cu ponmi hmunthur a si lai. Temple tlang kha tupi hmunsang bantuk a si lai, tiah a ti. Judah siangpahrang Hezekiah le Judah mi vialte nih amah kha an that maw? Jehovah kha an ṭih i zohhmanh duhpiaknak tu an nawl i Jehovah nih an cungah ṭhatlonak tlung dingin a phuanmi kha aa let ṭhan a si lo maw? Asinain kannih cu a nganmi ṭhatlonak kha kanmah ralchanh in kan tuah. Cucaah cun Jeremiah thah a timtu mibu lakah hruaitu cheukhat nih Jeremiah kha an khamh cang. Cu kong cu hika ah kan hmuhmi kha a si ti kha philh hna hlah usih mu. A fiang taktakmi si. Pathian khuakhan kan timi cu midang sinin a ra tawn timi kha kan theih a herh ngaingai. Kha a tanglei fianternak hi van ngai rih usih mu. Dal 26 cang 20 in cang 23. Hezekiah nih profet phuanmi bia a cohlan lioah Jehoiakim nih a cohlang duh lo ruangah a cangmi thil kha la in biachimtu upa nih a hun nolh ṭhan. Ah, ṭha tein ruat hmanh u. Ka van rel ṭhan hmanh lai. Cun midang Jehovah min in biachimtu Kirizat Jearim mi Semei fapa Uriah kha a um ṭhan. Jeremiah bangin hi ram le khuapi rawhnak kong kha a chim. Siangpahrang Jehoiakim le a milian ngan vialte le hotu vialte nih an theih tikah siangpahrang nih tuah a rak timh thah a rak timh. Asinain Uriah nih a theih tikah a ṭih i Izipt ram ah a zaam. Cun siangpahrang Jehoiakim nih Izipt ram ah Akbor fapa Elnathan le midang he a thlah hna. Izipt ram in Uriah cu an chuahpi i siangpahrang Jehoiakim sinah an rak phakpi. Amah nih a vainam in a thah i a ruak kha zatlang thlan ah an hlonh tiah an ti. Sihmanhsehlaw thah awkah a mi zapi sinah an pek nakhnga lo Safan fapa Ahikam kut ah Jeremiah sinah a um. Hi kong hi tuanbia an rak nei cang i siangpahrang dang an bawi lio ah biaphuangtu thah an rak timhnak kong le a rak zamnak kong kha tuanbia an rak ngeihmi kha mizapi nih an theih lo caah a theitu upa hna nih khan Jeremiah thah a timtu hna kha an chimh hna. Mah kha kong kha fel tein hika a ṭialmi a si. Kha a tanglei te kha van ngai rih hmanh si law. Dal 26 cang 24 Ahikam. Josiah nih Judah biaknak a tharchuah lioah hnihnak siangpahrang dal 22 cang 12 a hawikom a si i Babilon saltan hnuah Babilon nih Judea ram i a tangmi hna uktu ah a ruahmi a si. Hnihnak siangpahrang dal 25 cang 22. Ah, cucu thil umtuning a si ti kha kan hmu i hika Ahikam timi pa kha kan theih bantukin mu saltan hnu ah mi cheukhat kha Judea ram ah a nganh hna i cu hna uktu dingah tiah Babylon siangpahrang nih a chiahmi pa a cannak kong te hna kha hika hin a fianter i a biapi in tuzing ah kan cawnmi hi Pathian min in biaphuangtu profet Jeremiah cu a phuanmi bia an cohlan lo caah a phuangtu Jeremiah tiangin thah an timh. Asinain kha Jeremiah kha Pathian nih an thah nakhnga lo amah chanhtu ding le khamhtu ding mi kha a rak ruah hna i hlanlio i an tuanbia ṭhing thil umtuning kha fel tein an chim hna. Cucaah Jeremiah kha thahnak in a lua ti kha fiang tein kan theihmi cu a si. Kha a ṭha tuk. Atu hi suimilam a cheu hrawng kan kal cang i dal thum tiang kan phan manh i lawmh awk ngai si. I kan bia a ngaitu cheukhat hi ramdang a ummi hna an si i saupi caan hi an bang kho tawn lo ti kha kan theihpiak hna. Cu ruangah cun zing khat ah hin nazi a cheu lengmang hi hman kan i tim i dal thum kan kal manh cu lawmh awk ngaingai si. Tuzing ah kan theihmi bia hna hi kan dihlak caah Pathian nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Amen. Tupa kan i lawm tuk. Tuzing cawnnak a ngaimi vialte zong nan cungah kan i lawm tuk. Thaizing lei kan cawn ṭhannak ding zongah rak kai ṭhan cio ding in kan in sawm ṭhan hna. Sicun kan donghnak lei ah kan kal colh ko lai i kan donghnak ah ka pa nih thla kan campiak lai i a cam dih in kan caan kan dihter colh te ko lai. Ah, ka van thla van cam lai. A thiangmi ka Pa, tuzing zongah na ṭhatnak na kan hmuhter. A hram kan thawk a dong tiang kan hmanmi seh thil hna ningcang tein a kalnak hi nangmah bawmhnak thawng si. Tuzing ah na bia ṭha tein kan theih khawh. Nangmah nih na thlahmi Jeremiah cu a bia an cohlan lo lawng si loin amah tiang thah an rak timhnak kong te hna kan ngai. Sihmanhsehlaw nangmah nih na thlahmi cu a caan a zat hlan an nunnak hi nangmah nih na lakpiak bal lo i na zuah tawn ti kha kan theih. Nihin ah hin kan chan zongah na bia phuangtu tampi ralchanh kan tong lengmang. Cu zong cu ṭha tein kan theih khawhnak hnga na bia ngaitu sinah na bia thluachuahnak a thar in tlung ko seh. Thaizing lei kan peh ṭhan lai nak ding zong nangmah nih caan ṭha kan pe hram ko. Sunparnak vialte na ta si ko seh. Jesuh min in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen. Ka zan i ummi mangṭha u law, chun a ummi chun ṭha u mu.